Masalimo 119 verse 105 mawanu ndiye nyali ya kumapazi yanga, ndiye unikira panjira panga. Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu icecom, akhala likugwiritsa ntchito nyali za koloboyi kupezekatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo, mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku moyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V&V komanso ulalo online tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine M'busa Joe Kumphasa ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Tifuna tikulandireni okondedwa amene mutionera kulikonse kumene muli abwenzi, mumve kulandiridwa ndithu, mukhale pamenepo pa V&V Media Center komanso ulalo online TV pamene tikugawana mawu a Mulungu. Lero tikugawana kuchokera mu Yohane chapter 2 verse 1 kulekeza 12. Mutu wathu waukulu ndi kuti madzi asanduka kukhala vinyo. Zimene zikufuna tione kuti kodi Yesu mukamuyitana mmoyo wanu wakale chilichonse chimasintha, simukhalanso chimozimozi. Chotero tiye timuyitane Yesu mzochitika zathu. Tikuona ukwati wa ku Kana wa Galileya kuti kunali vuto, kuti waini adatha. Vuto limene lidapangisa kuti ukwati mwina uthere panjira, anthu akhale nzolankhula chifukwa chakuti vinyo watha. Malinga ndi chikhalidwe chawo, kacha yawo, sizimayenera zitero kuti vinyo athere panjira, ukwati usadathe. Ndiye kuti zimenezi zidapangisa kuti Yesu aonekere, zidapangisa kuti Yesu adziwike, chifukwa ndi tsiku limene Yesu adachita chozizwa, tsiku lake loyamba. Chotero ukwati umayimira kukondwerera, chikondwerero, komanso umayimirira pangano limene mamuna ndi mkazi okwatira amapangana kuti azakhala moyo wawo wonse, imfa ndi imene iti iwalekanise. Komano anthu ali pa chikondwerero chimenechi akusangalala, tikuona vinyo akutha, zinthu zochitisa manyazi zimene mwina anthu amalankhula kuti ukwati timakonzekeratu. Zoona budget yanu munayipanga motani kufikira pakuti zakudya zakumwa zithere panjira, mayenera mukonzeke. Ndi chifukwa choti simudakonzeke ukwati mukadaupanga chaka cha maolo chaka chinacho, taonani mutipangisatu manyazi. Komano ngakhale anthu amalankhula zambiri zotere, Yesu akutengapo stepe kuti mmene anthu avalira manyazi amenewa achoke, chifukwa chakuti Yesu ali pakati pawo. Mawu a Greek onena kuti semioni akutanthauza saini kapena kuti chizindikiro, chimene Yohane mu buku limene la Yohane tawerengali likufuna liyitanire chizindikiro chimenecho cha Yesu, kuti sinangokhala chozizwa chokha, komano ndikuvumbulusidwa kwa Yesu Khristu kuti ndi Mesiya, ndikuvumbulusidwa kwa Yesu kuti ndi mpulumutsi wa dziko lonse lapansi. Chozizwa chosandutsa madzi kukhala vinyo sichangokhala chozizwa chokha, sichangokhala miracle yokha, koma kuti kumuvumbulusa Yesu kuti ndi mulengi, kumuvumbulusa Yesu kuti ndi mpulumutsi, kumuvumbulusa Yesu kuti ndiye mfumu ya dziko lonse lapansi, kuyambira kumwamba ndi dziko lonse lapansi. Chotero uthenga wathu ukugonera ponena kuti Yesu Khristu akuuza anyamata ake kapena akuuza akapolo kuti dzadzani madzi misuko yonse imene ili pamalopa. Ndi anthu madzi pa ukwati zigwirizana bwanji? Koma inali pempho lophweka kwambiri, chifukwa akadauza zinthu zovuta, zinali zovutanso kuti azipeze, ngase budget timayenera tikonzekere. Koma Yesu akupereka instruction yophweka kwambiri
mubwerese madzi mwazaze miphika yonseyi, misuko yonseyi, muzidebe zonsezi. Komano anthu amati koma Yesu uyu wasowaso chochita. Zoona madzi ife tikufuna vinyo. Komano apa chimene chikusoweka ndi kumvera. Kumvera kukakhala pakati pathu tikamvera ndi pamene pasogolo pake pakuonesera miracle kapena pakubwera chozizwa. Kupanda kumverako ndi kuti chozizwa chisikadaoneka. Chozizwa chikuoneka chifukwa choti anthu adamvera. Chosoweka chathu lero amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana ndi kumvera. Tikamvera madzi ndithu asanduka wine, asanduka vinyo. Tikamvera matenda amene tikudwala tichira. Tikamvera zimene zikutivuta m'mabanja mwathu zikonzeka zitheka. Nkhani ikuvuta apa ndi yakumvera. Ndiye tikamvera zinthu zikuoneka zayamba kuyenda. Yesu Khristu akusintha zinthu zimene panalibepo nkubweresa zinthu zokhalapo kukhalapo. Misuko inali yopanda kanthu, koma atathiramo madzi misuko nizaza. Misuko ija mudapezeka vinyo wadzaza. Anthu adavala chitonzo, adavala manyazi, koma zosatira zake anthu aja kukondwera, akusangalala chifukwa chakuti vinyo upezeka sopano. Yesu wabweresa vinyo pakati pawo. Zinthu zimene zinali zozolowereka, zoziwika ngati madzi, akhala madziwa odula, akhala madziwa amtengo wapatali chifukwa asanduka wine. Mulungu wakumwamba ndi othekera kupanga zimenezozo. Kutheka mabizinesi athu anagwa, analowa pansi, atitimira. Yesu ndi okonzeka kuwazusanso. Mabanja athu aweyeseka sakuyenda. Yesu ndi othekera kuwakonzanso. Monga mmene adakonzera madzi awa achabechabe ndi kukhala vinyo. Chotero anthu adakondwera. Ndiye kuti master of ceremony adanena kuti ino ine ukwati mudasunga vinyo okoma, ndiye mukutipasa kumapeto, mukutipasa osakhala bwino koyambirira, kodi zinthu zanu muziyendesa bwanji? Apa ndi pamene Yesu Khristu akuoneka kuti izi wachita ndi Yesu. Chilichonse Yesu akachichita chimakhala mbambande. Chilichonse chimene Yesu wachikhuza ndi manja ake chimakhala original. Chotero tiye timusankhe Yesu ameneyo kuti athandize miyoyo yathu kukhala yapamwamba, kukhala yasopano, kukhala yolandiridwa ndi Mulungu wakumwamba. Tchimo ndi limene limatilekanitsa ife ndi Mulungu. Komano zitithandizire kusiya tchimolo, zitithandizire kumulandira Yesuyo kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wathu. Chotero miphika yathu, misuko yathu imene inali yopanda kanthu, lero tikakhala pa ubale wabwino ndi Mulungu wakumwamba, miphika yathu, misuko yathu izazidwa ndi chisomo cha Yehova Mulungu wakumwamba. Nthawi zina mwina tinali anthu osweka mtima, komano Yesu amene akakhala m'mitima mwathu, mitima yathu sikhalanso yosweka ya. Takhala tikuvutika ndi chikhulupiriro, tikakhala ndi Yesu amene chikhulupiriro chathu chikhala cholimba, chikhulupiriro chathu chikhala chokhazikika kwa Mulungu wathu ameneyo. Yesu Khristu lero akusintha mitima ya anthu ambiri. Kodi inu ndokonzeka nanunso kuti akusintheni lero? Tikamvera Mulungu amene ndizotheka kwambiri. Tikamulandira Yesu Khristu amene ndi kumumvera zitithandizira kuti china chilichonse mmoyo mwathu chikhale choyenda. Chotero tiye timulandire Yesu lero, timuyitanire Yesu m'mavuto athu, timuyitane Yesu mzochitika zathu. Ngakhale olo zinthu zing'ono tiye timuyitanire Yesu mzochitika zimenezo. Nthawi zina magulu oyimba amangotulusapo nyimbo osayipempherera. Tiyeni kuyambira lero tiyambe kupemphera, kumuyitana Yesu mu nyimbo zathu, kuyitana Yesu mu maulaliki athu, kumuyitana Yesu mu ntchito zathu, mzochitika zathu, mabanja mwathu, msukulu zathu, mabusiness mwathu. Yesu Khristu akhalemo. Monga mmene pa ukwati apa adamuyitana Yesu, zosatira zake vuto litabwera chifukwa kuti Yesu adali pakati pawo, vuto lidasoveka mosavuta chifukwa Yesu adali pakati pawo. Mulungu wakumwamba akuthandizeni, andithandizenso ine. Kwa iye Mulungu ukhale ulemu ndi ulemerero lero ndi nthawi zonse. Tiwerame kuti tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikuthokoza mwalankhula nafe mphunziro ili lakuti madzi akusandutsidwa kukhala vinyo. Zimenezi zimatheka ndi Yesu yekha. Mulole Mulungu wakumwamba kusintha mitima yathu ya mwalayi nkuyipanga kukhala yofewa. Mudalitse miyoyo yathu, mudalitse dziko lathu, mudalitse mitima yathu ndi pemphero lathu mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen.